Greetings, fellow Ambazonians. Today na Tuesday, number 28 day for this month of November 2023. My name na Capo Daniel, wuna own countryman, Sense Pass King, Mr. No Connie. Wuna welcome to our daily podcast, a program wey dey bring wuna the truth, e dey bring wuna meaningful information, fact-based analysis for help we as we dey waka for this journey to our freedom, to the independence of Ambazonia. Our country people wey dem dey for abroad and the one dem wey dem dey for homeland, the one dem wey na IDPs, asylum seekers, refugee dem, and the one dem wey dem dey for prisoner, with Ambazonian dem wey dem dey go about their day-to-day business, I bring wuna revolutionary greetings. Our struggle e indeed dey for the crossroad, as Amnesty International dem don reveal for a new video wey dem don release am about our conflict, wey dey talk say dem don give dem access to inside Ambazonia by the Cameroon government, which is unprecedented for enter for dey. We be dey expect and we be know, as I be don tell wuna, the Cameroon government e go give access to the international community for kam carry out certain investigation at this time, because dem believe say those investigation e go go for their favour, e go help dem for target Ambazonians dem for abroad. Eventually, Ambazonians in the diaspora will be arrested for crimes of war in Ambazonia. Just as I be don tell wuna, this e be unfortunate, but there are also some good news that are coming. I will give wuna some insight and we go give a presentation about this video and wetin wey e mean later on. I want for thank again once more the leadership for Ground Zero, especially for the 7 Kata, for their heavy engagement this week. Dem don really try for resolve a lot of problem dem wey dey go on. I don also be assured of the control of the 7 Kata forces dem, as the general e don show me proof say all gun dem and all pikin dem wey dem dey under 7 Kata, dem be under control, weapon dem be accounted for, and activity dem wey dem dey go on for Nkwen, we don identify am say some one dem dey wey e dey carry out by forces dem wey dem dey identify themselves as Ambazonian forces dem, but wey na criminal gangs dem as well. So our people dem need for be aware of these happenings dem wey dey go on and continue for trust our boys dem and for support dem and for give dem the proper advice, because dem need advice. Ambazonian struggle, our greatest problem wey e dey happen now na the disconnect between the struggle and our population. There is a big disconnect. And as I be tell wuna, wetin wey happen for Big G, e don show wuna exactly the correct picture for wetin wey dey happen. Our soldier dem come for kam send a very powerful message for the international community, but that message e be be destroyed when dem be take am too far. Today, we dey talk say we don get, I think, almost about 12 confirmed death wey don be done by our soldiers dem. Amongst those 12 death, na only two get some explanation. That mean say you get the mayor for Ndop wey dem kill yi because say na black leg, that one na crime wey we know say e carry the death penalty. If person dey wey e get blood for yi hand, wey e don help La République sotey dem kill Ambazonian soldier, that person, yi sef sef for yi heart, e know say na an eye for an eye. That one na justified, na a death wey e fit be justifiable. There are other actions that we also need to work on. You get the death of the vice principal for GHS for inside Bui, wey dem kill yi as well. That one na an excessive use of force, but at least it is explainable. You can justify the actions, even though it went too far. The rest, killing of our own pikin dem. You get two girl dem for Bamenda wey e don touch the heart for people dem for Bamenda. One yi name, as I be don tell wuna, na Laura. The other one yi name na Louisa, wey dem die for inside Bamenda, inside our own gunshot. That one, e be very devastating. And the disconnect between our population and our forces dem, e be very evident. Because wuna see say when Ambazonian leaders dem or activists dem, dem see say boy dem carry gun for ground, dem dey want for jump on top, dem dey see na power for grab am. Dem no get care about the people wey dem don die. But dem dey fail for know say when our pikin dem die, e dey touch our people dem to a degree wey we start this war na because La République kill wa pikin dem. So wuna see how wey Buea wake up time wey dem be kill Bébé Caroline. Wuna see how Bamenda wake up time wey dem be kill Bébé Tato for inside our street wey gendarme dem shoot yi wey e dey go for school. Make wuna know say na the same manifestation e dey go for the heart of our population. Those in the diaspora wey dem no care about the well-being of our people, dem dey put our struggle in peril. I go play some audio dem for the international community, how dem dey react, make our people dem really be educated, because dem dey fool people dem wey dem be uneducated for ground zero. Say all atrocity dem wey dem dey commit am against our people dem, e dey make am make the war e dey strong. E dey make am make we dey win. The international community dey fear. Dem feel say when you chakara things dem, when you become anti-social, e dey help our struggle. The sad thing na say the people dem wey dem dey tell we these things dem, or wey dem dey manipulate our boys dem, na people dem wey dem know better. Na people wey dem be suppose for dey help boys dem. But because of their power monger, dem dey destroy a very good fight. Dem don make am the fight for the most part, e dey be seen as a fight against our own people dem. And as the lies and manipulation dem dey go on, our people dem need for understand say we know these things dem. Our struggle, e don be derail, and I will explain for wuna why. First, I go play the audio for the video wey we be dey process am, wey be very important for the European Union, the ambassador wey be comot for Cameroon, as dem be dey replace yi, as their tradition, when a diplomat e dey wan go, e dey explain things dem wey dem no be fit explain am time wey dem be be in office. I go play some of this audio, make our people dem know for exactly wetin wey the international community dem dey think as these things dem dey go on. Wuna listen. The conflict is contained, yes, very much contained, and the violence is originating mainly from people of outside the country. So I wan make wuna hear this position, because na thing this wey the international community dem dey repeatedly talk am for the corridors of diplomacy. Like it or not, believe it or not, living in your own cocoon or not, this is what the international community is re-emphasizing. Wuna hear the ambassador, e dey talk say the conflict e be contained according to them. For the most part, the violence e dey come from outside. That mean say you dey see say even though we dey fight na for independence, there is some distinction going on between what our so-called people dem wey dem don stand like leaders, our fighter their action, and the interest of our population. You have to sit down around the table at a certain moment and come to a final conclusion, having in mind, you know, the interests of the people who were suffering. I mean, I'm struck, honestly speaking, when I travel, and I haven't, unfortunately, been able to travel too much, but I have traveled to Bamenda, I have traveled to Buea, I have met a lot of people, including IDPs. People are suffering and people are fed up because they are in between the hammer and hard stone, or whatever you call it. They are the victims of something they haven't wanted. And they want to return to a normal life. And whoever speaks on behalf of the people of Northwest Southwest should start taking their interests as a starting point. So wetin wuna hear wey the ambassador dey talk, na person wey e don go for Buea, e don go for Bamenda, e don talk with IDPs, e don talk with kind kind people dem. Na the report this wey e dey give am as a third party for the most consequential bloc, the European Union. Say wetin? Our population, dem don be caught into something wey dem no be want am. The killing of our own people no be thing wey our people dem dey support am, no be thing wey dem want am. So when you look for the attack wey happen for Big G, you go see two different picture dem. One, you get the Ambazonian fighter dem wey dem dey come for come shoot gun for up, dem kill four people dem. I don explain am for wuna side say this fighter dem no be ADF, so make some man no fit side wan blame na ADF. Na Seven Kata squad wey wuna don see am wey dem dey active for Bamenda, dem dey fight La République. So na genuine, true true Ambazonian fighter dem. For some time, our people dem no dey believe say our own fighter dem fit kill our own people dem. But wuna see say dem kill four people dem for inside G4B, inside Big G. The soldier dem, dem go for there na for fight for our independence. Dem talk for there political speech wey no man no fit question their intention. These are people fighting for independence. Dem shoot those people dem, dem make their political statement, dem go back. Na wetin our population dem do? Do you think our population dem come for there for come embrace the soldier dem? Dem come for dey na for come cry their people wey dem don die. La République come for dey for come make yi own propaganda. Dem talk say dem come with military for dey come save the Nigeria movie actor Gautam. Ayaba Cho wey shidon yi for Norway, e no get nothing for do with ADF. E comot yi own na say dem don ban Big G. Wuna remember say Big G, e don pay this year, I dey talk for wuna, for ADF. Big G, e don pay close to 800,000 only deposit. So ADF don collect money for Big G, talk make e sell Brasseries for cover up back the money wey e get am. Because dem dey talk say the tax dem dey go against Brasseries na just way for extort money. No be say any ban dey, because if wuna dey ban people dem, we get cases dem wey na known cases dem. You get the cases for that lady dey call the woman na Tam Tam for Mile 7, for Mankon too, wey dem come for yi store, e pay money and dem allow yi make e sell Brasseries for recover the money back. So dem dey use am like only a motive, na thing wey dem dey use am for spoil struggle. Those law dem wey e no dey make sense in the first place. You dey ban Brasseries du Cameroun, allow Guinness du Cameroun, allow Kadji du Cameroun. So all thing wey e no dey make sense, e dey always go for the bad way. If you no fit justify law, just like Honorable Weber talk, when injustice becomes law, resistance, people will resist. It will be counterproductive. It will destroy even our own soldiers. That aside, so this is what is happening. This disconnect between our own soldiers killing our own people, which is not justifiable, which is not reasonable, and then you get the Cameroon military killing our own people. Our people are caught in these two forces, and for the most part, they are fed up, as wuna hear how this Van Damme e dey talk am. The people dem wey dem dey, wey dem dey look na power. When dem look at this incident, you get two people dem. One na the Ambazonian extremists and the hardcore hardliners dem. Dem dey look this one like a source of power, and they become emboldened. Our people dem dey look the one, dem go scratch their head. Now, how we go do go forward? Make I explain for wuna. The Amnesty International, as I be tell wuna, make wuna no talk say I never talk. E go take 2 years before Ambazonia go come for their senses for wetin I don tell wuna, as e don always be the tradition. The Amnesty International, dem don go down for Bamenda for the first time for go carry out physical investigation for the crime wey Ayaba Cho e order am make dem kill people for inside Batibo, for Gozang. Na the most saddest thing this wey e dey happen for our struggle. Wuna go talk say I dey over criticize Ayaba Cho. Wuna remember say anything wey Sako and Chris Anu dem dey do am, dem dey do am na in hiding. Na only Ayaba Cho be the only leader amongst all Ambazonian leaders dem for the history of Southern Cameroon wey e come stand publicly accept public execution of innocent people. Talk say any man wey dey for CPDM, dem catch yi, make dem kill am. I mean, just being a member, no be say you participate for any activity or you support am. So all the radicalism, some person go talk say I dey over criticize yi, but make wuna know, I no fit talk some bad thing about man wey na lie or I dey joke am form something, na because say e dey affect the diplomatic engagement for Ambazonia. E dey destroy any hope wey we get am for freedom. Make I give wuna one clear example. Make wuna hear for the few things dem wey Ayaba Cho dey do am wey e dey spoil the struggle, irreplaceable. Number one, just this month, 2 months ago, General T Omega for Alabukam, wey na thief man, na soldier wey na good soldier wey e don transform himself into a thief. No be yi be the general for inside Alabukam. General Rambo, na yi be our head for Alabukam, na yi dey control all our Ambazonia fighters dem for Alabukam. Omega go catch international lawyer wey e don come back for Cameroon, for Bamenda, for retirement. Lawyer Tafa. Lawyer Tafa na one of the most reputable person wey we get am for as the Anglophone. Na man wey don do international law practice for even inside for Russia. E get certificate wey e participate for Russia. E don work for United Nations. Highly reputable people dem wey dem don write signature for fight against Cameroon government, for call investigation for genocide against Cameroon government. That mean say na our own man. Na people dem that wey na icon dem. Omega, Chi Omega catch this man without any accusation. All man for Ambazonia wey na man wey e dey for struggle, dem don intervene. Dem say make ADF release this pa, the pa never do anything. ADF talk say make the pa pay 5 million. Even General Rambo, wey na yi be the recognized elected leader for Alabukam, e talk say e wan intervene. E talk say way no dey. E dey talk make dem release the man. No way no dey. Na who be be behind the kidnapping of the man? Because the one na kidnapping. Ayaba Cho call Lawyer Tarfa, talk say e be black leg. E must pay the money. Ayaba Cho, no be any man. The Lawyer Tarfa, dem pay money for the, I think, 4 million before e comot say dem go pay the rest. Chi Omega leave yi. Today, as I dey talk for wuna, wetin don happen? Wetin be the effect? General Rambo too don start begin hold people dem for take money for inside Bamenda. Because if wuna dey leave am, one man dey go hold people dem dey take money, then the soldier wey dem no dey go take money, na dem be foolish people dem, no? So na say the struggle, e dey spoil. When you as a leader, you come talk make dem kill innocent people dem, you lie about am, you cover up about am. What example are you setting? What example are you setting? Our soldier dem dey go dey kill people dem, kill civilian dem, harass people dem for take money. Na because of wetin? You as a leader, you dey talk say make dem collect tax for every single individual of Ambazonia. You dey call am na tax wey you know the implication for tax. Tax no be something wey man dey debate against am. You fit talk say all man know say e be reasonable. Say make all man support struggle. Make all man support. When you talk say make people dem support, e be different. Ask yourself, for the whole Ambazonia, na only ADF dem dey call am say tax, na only dem dey charge all individual dem for inside Ambazonia. Charging. With all the way we don suffer for moderate am, na only dem dey perpetrate this type of ideology. How wuna feel say we go shidon quiet? Because the effect, e be visible. E dey increase kidnapping, e dey increase murder. No be say na only me one I dey talk am. I go play Ebenezer Akwanga, and the people dem no dey talk am na because say dem wan dey in their comfort. I go play the video for Ebenezer Akwanga, make wuna hear exactly the explanation wey e don talk am with yi own mop. We think that if we act stupidly, if we speak foolishly, it will make us to be respected. It will make people to think that our unwise arrogance is, how do I put it? Is mark of maturity in going toe to toe with La République du Cameroun. It doesn't work that way. So that has been our biggest problem. Our problem wey amongst us leaders, some of us, in fact, at times I sit, I ask myself, how do I even associate myself with some of these people? We speak without control. We don't understand that for us to win this war, you cannot go and take a position where you are explaining to the rest of the world that yes, the other side is not respecting the Geneva Convention. I too will not respect it. No normal human being, no man, not even Putin, with all the atrocities in Ukraine, will want to do anything directly or indirectly to accept responsibility for what is happening in Ukraine. What have we done in this struggle? We see people do this. When you try to advise them behind, they don't listen. You come to the public, they send all types of hawks and kites who will come around and throw insults and say, "Who do you think you are? What are you trying to say?" No. It is because if I, Ebenezer, in this struggle, carry myself in the wrongful manner or do something that is not okay, I swear before God and man, it will not only affect me directly, which of course will affect me, it will have a negative implication to the entire struggle. This is what most of us don't understand. We don't get it. We don't get it. We think that I can just come out and do anything. After all, it's just going to be an APLM stuff. It will not have anything to affect the greater struggle in any form. No! Struggles don't work that way. That is why if I go out and I act in a funny way or I say things that are not okay, those in the West and others who communicate are going to make calls to some of you and say, "Hey, what is wrong with that man? Is he okay? Why should he speak this way? Eh? Does he know that he's endangering the entire struggle? He's making you people to lose ground." It is not everybody who said those things. It is me who said it. Making people to lose ground. Those are the challenges we face. So with time constraint, I go play part of the video wey Amnesty International e don release am, make our people dem get an idea, and we'll get back for give our people dem the full briefing about wetin wey dey happen. réussi à obtenir des armes. C'est un régime qui est l'un des plus durs sur lequel Amnesty International travaille. Les assaillants venus en nombre ont fait usage de lance-roquettes, d'obus et de kalachnikov. Il y a des milliers de morts, des cas de viol et de violences sexuelles. Les ONG dénoncent régulièrement des crimes commis depuis Incendié. Le bilan est lourd. On est au Cameroun avec un régime qui est dirigé depuis plusieurs décennies par un même dirigeant, Paul Biya, qui a aujourd'hui, je crois, 90 ans. Et c'est un régime qui est l'un des plus durs sur lequel Amnesty International travaille dans notre région. Les opposants politiques dans ces régions-là. Et assez rapidement, ces groupes armés ont réussi à obtenir des armes et on a pu identifier dans un certain nombre de vidéos avec les experts d'Amnesty International des armes aux mains de groupes séparatistes camerounais et parfois tuer des gens qu'elle accuse d'être complices ou simplement de tolérer les groupes armés séparatistes. Et en retour, les groupes armés séparatistes s'attaquent très fréquemment aux personnes qu'ils soupçonnent de ne pas partager leur cause, de collaborer avec l'armée camerounaise, de ne pas être en faveur de l'indépendance de l'Ambazonie, ou tout simplement de ne pas suivre les règles qu'ils tentent d'appliquer dans les zones qu'ils contrôlent. So that and much more, we go dey bring am for wuna for explain for wuna exactly wetin dey happen, for give wuna update and the ongoing diplomatic engagements dem, and for see how wey things dey go. For the meantime, we dey call on our people dem for Victoria, make all man e boycott this Eto'o Fils e match wey dey come play am for Victoria, and we dey ask for make sure say make all man provide intelligence dem, make we see how wey we fit affect am. And we also dey continue our engagement for publicly for reach out for the management, for the PR, for all the star dem and celebrity dem wey dey come for dey, for tell dem say Ambazonia na a war zone. Our people dem dey go under suppression and oppression from the Cameroon government. Eto'o Fils is part of the problem and he wants to use them as propaganda. They can easily carry their football match and play in Yaoundé or even in Maroua. To come to our own region when this war is going is a mockery to our suffering people, and it also puts their life in danger. We continue for call our people dem for abroad also for try for reach out to the star dem wey dey come for this match, wherever dem be, for explain for dem and for convince dem make dem boycott that match as well. Capo Daniel, looking out for you, signing out.